Lapar banget ya. Mau buka aja deh. Ya, udah makanan. Aduh, gimana ya? Suara apaan tuh? Hah? Aduh, Oma, kok cermin Opa nggak ada, Oma? Cermin yang tadi? Iya, kok nggak ada di tempatnya, Oma? Kenapa? Nggak ada. Ya mungkin dia nggak betah tinggal sama kita. Dia kepingin kabur kali. Oh, apalagi tadi Oma denger berisik-berisik. Tapi nggak apa-apa, biar saja dia kabur. Aduh, Oma sekate-kate. Masa sih cermin bisa kabur? Katanya cermin itu langka. Katanya ada penunggunya. Mungkin dia kepengen kabur bareng sama cermin-cerminnya. Ayo. Baik ketahuan ya. Aduh, ya bisa juga sih. Tadi ada suara. Mungkin pas suara-suara itu ada, cerminnya itu kabur kali, Oma ya. Cermin kok bisa kabur? Ampuh kena. Ngokom, tadi nelfon aja ada apaan? Begini Im. Itu kalau gue pikir-pikir, tanah gue yang deket lo itu, kalau umpamanya gue bikin pabrik kan tuh keliwat kecil. Iya. Jadi gue pengen robah, gue pengen bikinin warung. Warung? Iya. Warung apa maksudnya? Warung buat si Cupi. Supaya dia punya warung sekalian gue bikinin tempat tinggalnya. Jadi kan dia kagak ngontrak. Kayak paham nih. Pasti tadi Bang Okum abis mampir tempat warung Teh Cupi. Iya Pan? Terus ada niatan macem-macem dah. Hah? Gue orangnya nggak pernah macem-macem. Gue punya niat baik buat Cupi. Niat baik apa niat mau ngawinin? Ayo ngaku. Lo tahu aja kalau centangan situ. Ih, serem dong Kak kalau berhubungan sama mantan napi. Penculik lagi. Hah? Bang Imut anak buahnya? Bang Okum kan udah punya bini. Emang agak takut? Ini tugas lo. Hah? Nanti lo jadi manajer. Manajer? Manajer yang artinya lo yang selalu ngintipin tuh gerak-gerik bini gue. Nah, iya nggak? Gue sih kalau soal ini nggak perlu takut. Gue kan bukan tinggal di kampung sini, gue tinggal di kampung sebelah. Yang penting lo jangan ngadu. Kak, aku lihat Bang Imut. Nah ini barang, gue ambil dari rumah gue. Ini nanti lo kasih Cupi. Buat Cupi? Terus? Jangan sampai ketahuan bini gue. Siap. Ntar ngasihnya bareng sama gue. Oh gitu. Siap Bang. Dia lagi sama orang, ciri-cirinya itu kumisnya tuh tebal banget. Bawa karung lagi. Terus. Ini kayak perabotan nih. Gue bilang kan jangan ngadu. Beres ya? Beres. Oke, siap. Bentar Kak, aku mau foto Bang Imut dulu ya. Matiin dulu ya. Yaudah. Pak RT, anterin saya ke kantor polisi. Mau bikin SIM? Lah, kok bikin SIM? Si Prengki. Kenapa si Prengki? Lah, Prengki kan nggak ada. Pak Komeng, si Prengki kan nggak adanya belum 24 jam. Nah, aturannya kalau lebih dari 24 jam baru bisa lapor. Itu kalau hilang. Ini kasusnya beda, ini kayaknya penculikan ini. Penculikan? Lah iya. Papi Komeng. Monik tadi lihat Bang Okum. Apaan? Dia itu bawa karung isinya gede banget, kayak berat deh Papi. Terus dikasih ke Bang Imut. Hah? Si Imut? Nih, Monik ada fotonya nih. Lihat. Tuh. Terus dia bawanya itu kayak ketakutan gitu. Dibawa ke gerobak, dimasukin ke gerobak. Waduh, jangan-jangan. Aduh, amit. Pak Komeng mau pingsan? Aduh, kacau euy. Benang deui wae masyarakat.